de la cité, au vignoble de la montagne Sainte-Geneviève, au XIIe siècle, du rond-point de la Défense à la plus haute tour dite du Montparnasse aujourd'hui, le corps est Abélard et l'âme est Héloïse. Ils vivent l'un pour l'autre, intimes, quoi qu'on dise. Au jeu du Moyen-Âge, aux forces d'aujourd'hui, c'est l'amour qui commence. Et la mort qui finit. En ce Paris désert de fin d'année, amour, ma ville, amour, je t'ai nommé. Et je cours des jardins du Trocadère jusqu'à ce mont, là-haut, que l'on dit Martre. Amour, ma ville, amour, ma Bafouée, par tous ces faux plaisirs défigurés, je cours, lente se meurt l'année dans ce désert. Paris, ma destinée. Je passe par l'hôtel des Invalides. La gloire avec la mort s'en est allée au paradis à l'ombre des épées. Tous ces drapeaux qui claquent dans le vide. La neige à la Concorde, c'est joli. Quelqu'un me voit tomber et me sourit. Je lui réponds, vous êtes bien aimable. À ce désert, il manque un peu de sable. Mon smoking tout crotté, je reprends ma course. Fuyant la Madeleine et puis la bourse. Je pense à Saint-François, face au notable. L'argent, messieurs, c'est le crottin du diable. Mon dernier rire de l'année. Minuit. Mon premier rire de l'année. Je pars chercher les autres clowns en ville. Mon cocktail Smerdiakov. Et ma Sébile. Les croisés, ayant fort raisonné leur foi, sacré leur crainte, forgé de père en fils un sexe vertueux, comme on cherche querelle, ils cherchaient d'autres cieux, une terre à baiser, qu'ils pourraient nommer sainte, la trouvaient, la baisaient, foi puissante, âme feinte, jaloux de ce bien-être acquis sous d'autres cieux, comme on cherche querelle, ils se tuaient entre eux, libérant une ardeur qu'ils pouvaient nommer sainte. Ils revenaient, la foi forcée et l'âme éteinte, mal saisie par un doute acquis sous d'autres cieux. Comme on meurt de stupeur, ils se couchaient chez eux, éclairés par la mort, ils pouvaient nommer sainte. Cherchons, sans guerroyer l'Orient par l'étreinte, ayons assez d'ardeur pour inventer les cieux, labourons, aimons-nous, comme une terre à deux. Les vivants après nous pourront la nommer sainte. Quand le poète, en temps de guerre, contempla le cosmos étoilé, il ne put s'empêcher de verser une larme, disant au commandant en chef, regardez, mon commandant, la beauté du monde. Quand le... Comment? Non, mandant en chef, regarda fixement la sentinelle en larmes, ému, la fit passer aussitôt par les armes, disant à l'adjudant en chef, trouvez-moi la raison, et soyez bref. Quand l'adjudant en chef, se mit à réfléchir sur la raison des larmes. De frayeur, aussitôt il fit sonner l'alarme. Alors, dans l'ombre, l'ennemi s'écria, ils nous ont vus, fuyons! Quand le... Comment? Non, mandant en chef, décora le poète à titre posthume. Tous levèrent les yeux au ciel, disant,
dans leur fort intérieur, mort pour la beauté du monde. Jardinier, qui doutez de l'arbre de vie, vous qui ne cherchez plus la beauté à sa source, arrachez donc des fleurs, décorez votre orgueil. Poète, qui louez le prince de ce monde, vous qui ne chantez plus la beauté à sa source, faites semblant de vivre et adorez le vide. Vous qui levez les yeux au ciel pour le maudire, faites donc les 100 pas, emmurez en vous-même l'orgueil, ces 4 murs sans jamais voir le jour. Il n'est pas de prison où l'on soit aussi seul. Frère, qui vous moquez du sens de mes paroles, je chanterai pour vous dans l'attente de l'aube, plus fort que vous et moi, plus puissant que le temps, plus créateur que l'homme. Un feu en nous caché embrasera tout cœur et toute intelligence, unifiera nos vies, nous rendra fraternels. Et nous nous aimerons pour l'amour de l'amour. Pour l'amour de l'amour. Amoureux et savant, qui avait le génie, la patience et le goût d'approfondir la vie, tout ce que nous pouvons et tout ce que nous sommes, amoureux et savants, dites, qu'est-ce que l'homme? Ce corps, fait pour la faim et la soif et l'effort, et le vieillissement, les frissons et la mort, ou bien cet univers, cette harmonie parfaite, dès que l'esprit l'éclaire et l'âme s'y reflète. Amoureux et savants, dites, qu'est-ce que l'homme? Nos pieds baignent dans l'eau, mais la source est cachée. Il faut la chercher seule, très haut sur la montagne, comme le vrai amour au bout du sacrifice. On a soif, on renonce, on boit là où l'on est, on s'aime comme on peut, on échange ses vices, ses jours de plénitude et ses années de vide, on s'exerce au plaisir, jamais à la maîtrise. On se couvre de vases et on s'idéalise, les hommes d'un côté et les femmes de l'autre, jamais vraiment unis, jamais vraiment sincères. Orgueilleux et bavards, on meurt, on s'accompagne, résonnant sur ce monde, résonnant sur l'autre, on quitte cette vie, ne l'ayant pas comprise. Tout nu et à grand-peine, on entre et sort du temps. Et le plus amoureux, comme le plus savant, celui qui s'extasie, celui qui persévère, après bien des années, après bien des souffrances, sait reconnaître en tout le goût de la poussière. Mais parfois, parmi nous, un chant d'amour s'élève, qui guérit le malade et lui rend l'espérance. Le chant des incompris, la voix pourtant si claire de ceux qui ont vécu, de ceux qui ont souffert avec humilité, avec intelligence. Et un monde s'éveille où règne la lumière, monde où l'amour et l'eau sont d'une autre nature, l'amour à la clarté des sources les plus pures, et l'eau, comme l'amour, donne la vie. Vous désirez ma main? Soit. Je vous l'abandonne. Et prenez-vous d'amour pour l'esprit qui l'anime. Montrez d'avance un cœur douillet et magnanime, et pardonnez au temps qui jamais ne pardonne. Mon corps, dont la beauté nous a été promise, n'est-il pas tout entier promis à la poussière? La secrète vertu, par vos vertus conquises, n'est-elle pas déjà par nature éphémère? Cherchons dès aujourd'hui notre seul vrai visage. Voyons ce qui s'efface et ce qui vient du cœur. L'œil qui nous embellit nous blesse davantage. Plus tard, il est aussi précis qu'il fut rêveur. Vous désirez ma main? Soit, je vous l'abandonne. Mais prenez-vous d'amour pour l'esprit qui l'anime. Montrez d'avance un cœur douillet et magnanime. Et pardonnez au temps qui jamais ne pardonne. Il y a en moi un tel désir de toi que si la pierre en supportait un pareil, elle serait fendue
comme par un feu violent. Ton amour s'est insinué dans mes membres, aussi intimement que dans l'âme, la parole intérieure. Je ne peux soupirer sans que tu sois dans mon souffle et que tu ne vives dans chacun de mes sens. Mes yeux ne peuvent se fermer sans que tu ne te trouves entre la prunelle et les paupières. J'étais en train, hélas, de me tordre de rire, sans honte ni plaisir et sans savoir pourquoi, lorsqu'apparut soudain la femme dans ma vie éphémère, intime par surcroît. Ne sachant plus du tout quoi dire ou ne pas dire, j'en riais de plus belle. Elle en fut éveillée. Nous étions devenus deux clowns inséparables, sans honte ni plaisir et sans savoir pourquoi, lorsqu'apparut soudain une ombre dans nos vies, notre vie éphémère, intime par surcroît. N'ayant jamais été qu'un enfant vulnérable, j'en riais de plus belle. Elle en fut éveillée. Comme on prend et remet une fleur dans un vase, sans honte ni plaisir et sans savoir pourquoi, depuis, cet inconnu s'amuse avec nos vies, notre vie éphémère, intime par surcroît. Un théâtre est mon cœur. Les ombres sont chinoises. Le pardon est le seul pleur de ma fantaisie. Quand vous aurez lancé votre première pierre, quand vous aurez, du fond de votre cœur, jugé votre premier voleur et la femme adultère, quand vous aurez perdu le sens de l'invisible, quand vous aurez appris vos prières par cœur jusqu'à ne plus y croire et à les oublier, quand vous aurez quitté ce monde imaginaire, ce doux ciel intérieur qui vous était sensible, quand vous ne verrez plus que par vos yeux d'auteur, riez alors, riez, âme désenchantée, riez à coups de pierre, à force d'ironie, vous aurez achevé l'enfant que vous étiez. Mes frères, pour la vie, le feu, l'air, l'eau, la terre, je vous bénis. À l'heure où je m'en vais mourir, je voudrais regarder encore un peu le ciel. Je sens que mon regard déjà ressemble au feu, car plus haut il s'élève, et plus il se consume. Et je laisse le feu achever mes adieux. Je voudrais prononcer encore un mot humain, mais je sens que ma voix déjà ressemble au vent, venant de nulle part et s'en allant partout. Et je laisse le vent achever mes adieux. Je voudrais bien porter encore un peu ma vie, mais je sens que ma vie déjà ressemble à l'eau, aussi fuyante qu'elle, aux mains qui la retiennent. Alors, je laisse l'eau emporter mon désir. Je voudrais bien unir encore un peu mes mains. Je sens combien mes mains étaient faites de terre, pouvant tout recevoir, tout donner à nouveau. Et je laisse la terre achever ma prière. Mes frères, dans la mort, le feu, l'air, l'eau, la terre, je vous bénis à l'heure où je m'en vais mourir. Nous étions, vous et moi, ce roi reconnaissant. J'étais celui qui cherche et croit et s'émerveille. Et vous, divinement, vous étiez la matière. Chantez les vérités que je n'ai pas su dire. Soyez les purs témoins de ce feu qui s'éveille en moi et me libère. Et chantez mon futur. Je suis toujours celui qui cherche et s'émerveille. La mort, comme la vie, se chante à quatre voix. Mère, reprends-moi dans tes bras. Laisse-moi toucher ton sein pour que je puisse comprendre les battements d'une chair qui ne souffre que pour la souffrance en elle-même. Apprends-moi à aimer pour l'amour, car c'est ainsi que nous saurons partager nos rêves et qu'on aura pitié de nos désirs humains. Et puis, si un jour je passe sans te voir, ce ne sera pas
faute, c'est que mon âme se sera réveillée. Car nous ne sommes que de grands dormeurs, aux yeux ouverts. Bravo.